Talandum hinn raunveru verðmætt í lífinu, þá í skólastofun okkur í kennari sem bað bekkinum að skrifa upp sjö undur veraldar. Þó margar kæmu fram, fengu eftirfarandi flest atkvæði. Númer eitt voru píramítar Egyptalands, númer tvö Taj Mahal, þrjú Miklagljúfur, fjögur Panamaskurðurinn, fimm Empire State Buildingin, sex Péturskirkjan í Róm og sjö Kínamúrinn. Þegar kennarinn var að safna saman atkvæðum, sá hann að eina stúlkunum hafði ekki klárað verkefnið. Hún leit afsakandi á kennarann og sagðist engan ég geta takmarkað þetta við sjö atriði. Nú látið að gátt komið með, sagði kennarinn. Stúlkan hikaði við, sagði svo. Ég held að sjö undur veraldar séu þessi. Númer eitt að sjá, númer tvö að heyra, númer þrjú að snerta, númer fjögur að finna bragð, númer fimm að finna til, númer sex að hlæja og númer sjö að elska. Það nefnilega auðvelt að gleyma því þrasi dagana hvað skiptir raunverulegu máli í lífinu, hver eru undur veraldar og hvað það ekki sjálfsagt að njóta þess sem stúlkan haldi upp. Sæl og verið velkomin til okkar í vikulokin á leitanda.is. Hér í dag erum við svo heppin að við erum með fjóra góða gesti. Það ekki oft svona gestmargt hjá okkur, en hingað komið til mín garðálfarnir. Vill einhver vinsanlegast útskýra fyrir mér, hvað eru garðálfarnir? Garðálfarnir, ég skal útskýra þetta fyrir þér. Þannig er að hérna hafa stofnaður kór eldri borgar á Álftanesi. Og nafni Garðaálfar kemur til að því að nú Álftanes runnið inn í Garðabæ og þar af leiðandi heitir þessi ágæti kór Garðaálfarnir, sem sagt Garðabær og Álftanes. Þannig liggur í því. Já, Garða mjög þetta stórkostlegt. Þetta frábært, en þetta sko bara Álftanesið frábært samfélag. Er það ekki? Jú, það bara verður ekki betra að geti sagt. Ég hef sagt hérna, ég nú búin að vera þarna reyndar ekki nefn í 10 ár. Rúm. Ég ætla ekki að fara það aldrei. Nei, gott mál. En þið voru að byrja núna áramótin eða ekki? Eða rétt fyrir áramót sem að þessi... Sko raunlega sem það var stofnað formlega. Já. Við byrjum fyrir, sem sagt, í október fyrir 1.5 ári Já. síðan. Já. Þá var Bjartur Logi, organisti í hérna Bessasta kirkju. Mm-hmm. Og hann sem sagt byrjaði með okkur. Svo þurfti hann fór hann í til annara sóknar. Og þá fengum við nýjan og þannig að þetta var sagt, stofnað formlega núna í haust. Mm-hmm. Og þið hérna... Og gleymum því ekki að þetta er með styrk frá bænum. Þetta er með styrk frá bænum? Já. Það er vel hugsað um þetta? Já. Það er vel hugsað um En frábært. Og hérna, þið fóruð í ferð í gær sem að hérna, til Grindavíkur? Til Grindavíkur, við fórum Já. Á Suðurnesin, alveg stórkostlega ferð. Já. Og þar á meðal var kórun okkur og við komum við í Sandgerði. Já. Og þar söng kórun okkur og sló... Grindavík. Grindavík, já. Grindavík og þar söng kórun sem var alveg eðal að hlusta og fólkið var mjög hrifið af þessum eldri manna kór. Já, ekki? Já, og þetta gekk allt mjög vel, þetta var mjög, mjög skemmtileg stund já. Í kirkjunni. Já, ég heyrði sem sagt, hann var að segja það, hérna hún Elínborg, prestur í Grindavíkurkirkju, hún var að spyrja, hvernig fenguðu svona marga kalla í kórinn? Hvað er málið? Þetta er rosalegu þáttaka kallmanna í kórnum. Jú, jú, þetta er náttúrulega, sko það var stofnað þarna 1883, kór, þessi svo kallega Álftaneskór sem sér kirkjuna. Og það eru mjög margir sem er náttúrulega eldust eins og aðrir Já. Og þeir eru margir svona eldri menn sem voru í þeim kór húr yfir í þennan og þar á meðal ég misti bara röddina og bara það ekki koma sjálfum sér ekki hætti Já. Þannig að maður er ekki kórn að maður getur ekki sungið sko. En þú getur fyllt með og klappað og... Já, ég geti verið í klappliðinu. Verið akkurat. Já. Það er jafn mikilvægt að það ekki? Já. Bjarni er styrktaræðili. Hann er styrktaræðili. Já, sorry. Ok, vel gert. Mm-hmm. Ég hérna, við byrjuðum þennan þátt á hérna orðunum Hans Guðbergs Já. Sem hann var með í predikunni sinni í Grindavíkurkirkju í gær, þar sem var að tala sjö undur veraldar. Já.
og var svona að reyna að benda okkur á það hversu mikilvægt það að átta okkur á mikilvægt þess bara að geta séð og hlustað og brosað, fundið til og elska. Mm-hmm. Og ég hugsa að sko, nú maður komin svona að nálgast miðjan aldur og... Þú? Já, ég bara býðist þér að vera afi núna sko. Nú, það sko. Já, þetta allt að gerast. Þannig að það allt góða eftir sko. Það var góða eftir. Og maður sér sko heilsan og hreysti mm-hmm. fólks í dag. Í gær var semst að dagur aldraðra. Mm-hmm. Og manni finnst þetta orðið svo hugtæki aldraðra. Þetta er ekkit sem það var fyrir 20-30 mm-hmm. árum. Nei, þetta er allt annað. Þetta er allt annað. Hvernig er svona starfsemin ykkar félagsins innan safnaðarins í Bessastaða svo? Hvað eru það að gera yfir á þeir? Sko, við erum, sko, félag eldri borgara er sér dæmi, þannig séð, svo er safnaðar starfið annað. En ég meina við erum að gera heil mikið og leggjum rosalega mikið sem félag eldri borgara og leggjum mikið upp úr hreyfingu. Mm-hmm. Því að ég meina hreyfing, að fá eldra fólki til að hreyfa sig, það sparnaði fyrir samfélagið. Það þarf miklu minna að fara á spítala eða allt slíkt. Það bara skiptir verulegu máli. Mm-hmm. Við erum með sem sagt göngutúra, við erum með sundleikfimi, við erum með jóka og ég veit ekki hvað og hvað, ég meina þetta er bara, það er mjög aktíft samfélag. Svo spilum við fjóra sinnum í viku. Já, já. Og svo er kórinn okkar sem er líka sérreining. Já, já, og prjóna og mála og ég veit ekki hvað. Og fullt af þessu fólki í golfi enn. Já. Og margir í golfi. Já. Maður þekkir það nú, afi dró mig alltaf í golf sko, svo já, lengi sem hann var sko. Það var aldrei gefin pása sko. Veður er nýtt það verki. Nei, þetta er svona. Ég er 83 og ég er að gull í því sem þá. Er það ekki? Jú. Það er engin... Engin aldur takmar. Nei, og þú ætlar ekki að hætta. Nei. Já, veist þetta bara svo mikið forlegt svo... að bara fá að vakna á hverju morgni og vera hamingjusamur og fá að verða fullorðin. Mm. Það er ekki allir sem að fá að ná þeim áfanga. Það er nefnilega maður og það er akkurat þegar maður vísar aftur Jan Hans Guðberg. Já. Hvað þetta er stórkostlegt. Að bara geta það sem maður fari að gera. Algjörlega. En ég, með kórin og ferðin ykkar í gær, ef að maður myndi vilja segja mér aðeins frá hvernig ferðalagi var, þið lögðast það frá Álftanesi og keyrðuð inn í sæsat inn í Grindavík og komið inn í Grindavík í kirkju þar sem var messa og það voru tónleikar og síðan kaffi og síðan fóruðu í ævintýraferð. Hvernig, hvað var það? Hvert fóruðu og hvað voruð það að gera? Við keyrðum þarna Reykjanesið, fórum í Reykjanesvita og Hvalsneskirkju. Hvalsneskirkju. Það var mjög gaman að koma í og fengum þarna fróðlegan fyrirlestur frá Reyni nokkrum sem að þarna er staðarhaldari. Já, ok. Það var virkilega fínt. Segðu mér aðeins frá Hvalsneskirkju, ég? Hei, ég veit nú, ég hvort ég er eitthvað maður til þess, ég hefum fættur vestfyrringur, þannig að ég er svo sem lítið mann að segja hann, en það að þarna var Hallgrímur Pétursson prestur í gamla daga. Okay. Og þarna inn er mjög merkilegur hlutur sem að er skal ég segja þér, legstinn steinunar dóttir séra Hallgríms. Já, ok. Eða hluti af honum og hann er sem sagt að talið er að séra Hallgrímur hafi sem sagt hoggið út nafnið hennar. Eða það sem sér, þetta er ekki allur steinninn, en stór partur af honum. Það er mjög merkilegt. Já, og kirkjunni er alveg óbúrslega vel við haldið og þetta bara skerri úr þarna umhverfinu. Skemmtilega. Það er flott, virkilega, og það var mjög gaman að koma þarna. Já, maður sér að það er svo mikil svona virðing borin fyrir öllu þarna, eins og garðurinn, þetta er alveg bara unnarslega fallegt þarna. Allt svæði. Vel hugsað allt svæði kirkjun og þarna allt í kring. Mm-hmm. Kirkjugarðinn. Og kirkjugarðinn, þetta var alveg einstök stund að vera inni í þessari kirkju. Já. Hún var svo stórkostleg. Hún er falleg. Já, og samt svona lítil. Hvað tók hún? Hún tók svo fátt. 100? Það er réttur hún, já, kringum 100. Já, það var það sem að var. Þið hafði nú fyllt vel hálfa kirkjuna þarna, ekki? Við vorum 44. Já, við vorum 44 þarna. Þetta var, manni fannst bara þetta að vera fastleitt í kirkjuna. Ekki? Það sem mér fannst eiginlega ótrúlega stuðgerðdaginn, svona af mörgu sem að vera að taka, að það er altaristaflan í Grindavíkurkirkju. Ég hef bara sjaldan séð eins fallegt listaverk á minni æfi. Hún er mjög flott. Það er mósaik. Já, mósaik. Ég hef þetta bara ótrúlegt. Þetta er svo lífandi líka. Já, hún er það. Að horfa á
á þetta, hún er alveg niður að eiginlega gólf og upp í loft. Hún bara, hún er vekkurinn, sko. Það er, sann, þetta var 250.000 steinar. Það var einhver ósuflýsa sem var ósuflýsa. Já, flýsa sem að voru settar í þetta. Það var ekki myndin ekki eftir Ásgrím. Ásgrím, já. Já. Og það eru þrjár aðrar slíkar til í kirkjum. Já, ok. Var eitthvað að segja? Nei, það var í, hérna, úr Hvalsneskirkju. Var það ekki? Það var það? Jú. Það getur verið, kannski við erum að held að ég sé að segja rétt að það. Já, það má vera, það má vera. Það verið Hvalsnes. En myndin þessi þarna, sem ósækmyndin, hún er, var þarna fram í. Jú, rétt hjá þeir einu fyrir gjöður. Er það ekki? Jú. Ég held að séu nefnilega þessi mynd, þetta séu okkur að þessi mynd. Þetta voru þýskir listamenn sem var. Sem að mósækmyndin. Já, settu mósækinn saman eftir myndina. Komur svo með þetta í, fluttu þetta svo hingað. Sett upp, þetta alveg stórkostlegt sko. Þetta var flott að koma þarna svo, heldum við áfram og búum í kaffi þarna í garðinum. Garskafita. Já. Mjög fínt. Og bara þetta var virkilega vel hefnu ferði. Allastæði. Svo spilaði organistinn okkar á Nikku og það var sungið báða leiður. Ekki? Jú. Það var ekkert slegið af þetta tónleikana. Það var í rútunni náttúrulega hjá okkur. Þetta var mikið fjör. Þetta var eins og bara þegar maður var úlingur. Þetta voru Nikkarinn sem er í Bestaðkirkju. Ástvaldur. Hann spilaði á Nikkun og allir sungu og þetta var svo mikið fjör og gaman. Var bara Þetta var bara eðal. Þetta voru engin gaman menn á ferðinni þarna. Nei, þetta voru allir að leika sér kátir og glaðir. Það er ekki. Og best aldri. Já, besta, við vorum best aldri þarna. Aldrei fyrir þroska hjá okkur er önnur ferð á Snæfellsnes. Ok. Núna í endaðan maí. Þá voru það eldri borgarar, sko. Bara, þú veist. En ég meina þeim er allir koma, sem eru komin á aldur, eins og það er stendur. Hver er aldurinn? Ég veit að í Danmörku, ég bjó lærði í Danmörku, þá var eldri borgara samtekið það var 55 ára. Já. 60 ára. Ég held að séð það var 60 ára ekki. Já. Þegar þú erum 60 ára, þá getur þú gengið fyrir eldri borgara. Ok, þeir eru með strangari kröður. Þú getur farað að láta þess að hægt. Skilu, það styttist ofurlega í þetta, sko. Maðurinn minn sagði það einmitt eftir við fórum í Vestmannaeyjaferðina í haust. Hann er 6 árum yngri og hann sagði, ég get ekki beðið eftir að verða, komast á aldur, sko. Þú sagði það, þú sagði það, þú sagði það, alveg frábært. Það við höfum farið líka erlendi sem fórum ferð í fyrra til Edinborgar, alveg frábært, efnaðist mjög vel. Stóðislega. Það er ekkit erfitt að verða gamall. Nei, ég finnst það bara, síðan að ég hætt að vinna hef ég haft nóg að gera og ég hef vinnu mikið fyrir kirkjuna. Og hafa gaman að því og ég hef hjálpað til þar með fermingabörnin sem hefur kemur þar einu sinni, þau eru einu sinni í viku, við erum alla veturinn og þar kemur þess að gefa þeim djús og kex og hjá þeim og taka mótu þeim og þau gefa mér svo mikið og það er svo gott að vera með þessum krökkum og þetta ætti að vera allstaðar. Já, þau koma stundum snemma, þetta er bara þess að vera inni og fá djús og kex og tala og hafa gaman. Já, bara notalegt og... Bara notalegt, já, bara notalegt og þetta... Byrja ömmu í svolítið. Já, algjörlega. Hérna og þetta gefur mér mjög gefið, þetta er nefnir í verkefni. Já. Og það er ekki fer þannig að hvern þriðjudag þarna og þennan stað og þetta finnst mér æðislegt fyrir mig að geta gert. Já. Og ætla að halda því áfram. Já, mér er stórkostlega að heyra að segja þetta því ég... Heiði var að tala við konu sem er í kvenfélagi einna kirkjum daginn. Hún var einmitt að segja að það var svo erfitt að fá nýja aðila inn í kvenfélagsstarfi þar sem þau eru einmitt að hjálpa krökkunum með kirtla og í kringum fermingarnar sérstaklega. Að, hérna, og þetta er eitthvað sem maður hefur mikinn huga á hvernig maður getur aðeins reynt að lifta undir. Því þetta er svo mikilvægt starf. Við áttum okkur alveg á því að límið í samfélaginu og í kirkjustarfinu er oft kvenfélagin sem að er að standa fyrir söfnunum og standa fyrir viðburðum og halda utan hlutina sem að er bara raunverulega mikið og mikilvægt starf og menn sjá ekki alltaf. Nei, en þetta er náttúrulega svona störf eru bara til staðar, það er bara að láta sjá sig og gera þetta. Við þurfum ekki alltaf endur að laun fyrir öllu sem að maður er að gera eitthvað þannig, maður þarf að vera með í samfélaginu og vera amma eða gömul kona og með börnunum, þau þurfa alltaf að tala við gömlu konuna. Mikið frekar heldur en einhverja aðra, svona maður er þarna svona þau fara að þekkja mann persónulega og svona og mér finnst þetta bara að þetta eru meiri háttar börn. Bara og gaman að vera með þeim, gefa mér mikið. Stórkostlega. Já,
Ég er ekki tætt þessu, ég ætla að gera þetta með ég get. Það líst mér vel á það, frábært. En ég ætla hérna, áður með hættum, ég ætla að leifa ykkur að heyra hérna eitt lag frá hérna, frá því í gær. Frá því í gær á tónleikunum, þar sem að þú voru að syngja, rockbandið, garðóðarnir. En hérna, við skulum sjá og heyra hvað átti staðið þinn í Grindavíkur kirkju í gær. Þetta hafðist. Já. Verið velkomin. Takk. Hingað eru komin til mín Sóley Edda og Jens Gunnarsson og þau eru frá ISK Thought. Og hérna, ég var að heyra það að það nú að vera skipuleggja með mjög stuttum fyrirvara. Já. Alveg bara sumarmót. Já, á Úljósvatni. Segðu mér bara alveg frá upp að hvað er það? Hvað er að fara að gerast? Við erum að fara hvað? Fyrsta til þriðja, júní. Á mót, á Úlfarsvatni og það verður bara á fjör. Við munum ég held að það sé mætt á föstudegi. Já, bara það sem vilja, það getur verið alla helgina, getur líka eða þú eru líka svo tjaldi eða þú veist. Já. Bara það getur verið stutt, getur bara komið á lögum, það er svona mest að gera, það er mest að dagskráin. Já. Ég segi mér svona, ok, við horfum sko sumarmót, bara krakkarnir sem að vilja koma, þetta eru hvað gamli krakkar? Þetta er svona 2005 og upp. Já. Líka fjölskyldur og já. Já. Þannig við tala 2005, já. Það eru krakkar sem eitthvað 18 ára til 13 ára. 13, nýbúin til TTT og svona. Já, ok. Hvernig er starfi fyrir þessa krakka þetta? Hvað eru krakkar í TTT að gera núna? Já, eftir TTT. Já. Já. Já, eftir TTT, það er alltaf bara æskulist starfið í flestum kirkjum. Það er vikulega. Já, okay. Flestum kirkjum eða öllum kirkjum held ég og þá er bara skipulagt eitthvað skemmtilegt fyrir krakkana. Já. Það er eitthvað brjósupískerð, hvað þú veist. Já, að spila og já, út í kaup og svona, það er bara rosalega, rosalega skemmtilegt. Já. Já. Og þið eru í hvaða kirkju eru þið? Árbæjar. Árbæjarkirkju. Þið eru bæði í Árbæjarkirkju. Já. Já. Og hafið þið verið að fara á þessi sumar mót áður? Þetta er fyrsta sinn í alveg frekar langan tíma sem að hef verið að haldi þetta sumar mót. Já. Okay. Við erum að reyna að starta því aftur upp, svo að þú veist, já. Fá það í gangi aftur. Já. Þannig að þetta er bara alveg nýtt verkefni, spennandi.
þið hafið farið á Óljósvatn, þið þekkið aðstæður þar. Já. Hvað gera menn á Óljósvatni? Af hverju ertu maður að fara á Óljósvatn? Það ótrúlega gaman, sko. Þetta bara tjöldsvæði og það ertu bara báta. Bogfimi. Já. Ok. Bogfimi. Klifur, turn, ég veit ekki hvernig hann verið opinn. Já. Það eru bara að sjá til með það. Ég. Ok. Það sem on off. Svo náttúrulega bara kvöldið verður orðna eldur svona miðinni og allir í kring og söngur og var gaman sko. Já. Drosa mikið stemming sko, svona íslensk sumarstemming. Það bara, er þetta svona eins konar námskeið að fara í útilegu eða og segja það eða? Já, eiginlega sko. Já. Ég hef allan mikið náttúrulega að fara á hvað og Já, ég minnst þetta bara, sko. Já, og eruð búin að heyra í ykkar félögum og vinum með að koma og vera með? Já, ég er alveg búin að íta eðlum, sko. Það ekki, og ekki bara góð stemning? Mjög góð stemning. Allir spenntir. Já, og dagsetningin þetta er? 1.–3. júní. Já. 1.–3. júní, þá eru lagt af stað og það verður farið frá? Það er bara, fólk bara mætir á staðinn sjálf. Það er bara skráðið í kirkjunni þinni hjá Leiðtoga. Ok. Það er 1.500 mann. Ok. Og, þú veist, það er bara... Hvað er innifalið því? Bara... Gisting? Gisting, já. Æ, sko, þóttin ætla líka að vera með, hérna, hádegismat, minnum mig. Ok. Já, hádegismat og svo sameiginlegt grill, fyrsta og lögðu. Ok, og hvað á maður að koma með sér í svona? Á maður að koma með svepphóka eða...? Bara allt sem þarst í útilegu. Tjald, svepphóka, ljús og... Held... Fjöldtengi. Já, fjöldtengi. Ég held að það er hægt að leigja rafmagn. Ok. Leigja sko. Ok, til að geta sett í saman til að hlaða síma sinn. Já, það er mikilvægt. Það er betra. Já. Er internet þetta? Eða er gott að sleppa við það? Já. Það er bara fínt að sleppa við það. Þetta er bara svona internetlaus helgi einhvern veginn. Bara raunverulegt frí. Já, svo sumarfrí. Það hljóma rosalega vel. Já. Er einhver sem það uppáhaldslög og þarna prógram sem að þið hafið sem þið ætlið að mæta með? Leikir sem á að fara í sem að þeir eru svona byrjuð að undirbúa eða að preppa? Já, það eru svona nokkri leikir. Capture a flag og eitthvað. Ok. Það er skemmtilegt. Dekkja fótbolti. Dekk, hvað er það? Það er þegar að, sem sagt, það er tvei liði eins og við bara í venjulega fótbolta. Og það eru tveir, eða einn úr hverju liðinu saman í einu dekki. Þannig að þeir eru að... Það eru svona inn í einu dekki einhvern veginn að reyna að hleypa um að ná boltanum. Já. Áttu að halda tveir í dekki? Já. Það eru tveir fastir í dekki. Já. Ok. Og þeir eru í sikru liðinu, en þeir eru að reyna að skora þessi ekki mjög. Það er hljóma brjálega þess að hundum það. Það er mjög gaman sko. Eða ekki? Þannig sá sem að er þingri. Já. Það er hann sem dregur hinn í dekkinu. Og hinn reynir þá væntalega veltana með eitthvað svolítið. Herðu, þetta er hljóma rosalega spennandi. Já. En hérna, takk aðeinslega fyrir að koma og hérna, segja okkur aðeins frá þessu. Bara vinstumali. Og hérna, okkur. Já. Já, og bara endilega næst að bara hlakka til að sjá okkur koma og segja mér frá hvað ég ætla að gera svo í haust og hérna vetur. Já. En það ekki, má ekki bara fá okkur strax, bók ykkur strax að segja mér frá veturnum. Jú. Þeir eru komið prógramið á mynd. Jú. Það hljómar vel. Yes. En við ætlum að enda þáttinn í dag á að heyra Garðalona syngja enn eitt lag fyrir okkur. Frá tónleikunum sem þau héldu í Grindavíkurkirkju í dag, í gær. En takk fyrir og góða helgi.